noir dans cette maison malade. J'étouffe, sortons. Non, ce n'est pas la nuit. Regarde. C'est le passage de quelque chose d'opaque et de massif au-dessus de la ville. Et ce bruit, tu n'entends pas? Comme un triomphant battement d'ailes. J'ai un pressentiment. Il n'est pas venu. Pour la première fois, il a manqué à ses parents. Il est si seul, notre fils. Je ne ferai de mal à personne. Je le sais maintenant. Je ne suis pas ainsi. Il y a en moi une trop grande sympathie, avec tout ce qu'il dit, quel qu'il soit. Et jamais je ne porte mal. Alors restez tranquilles, pauvres gens. Restez en paix, silencieux dans vos poitrines, car vous crierez en vain. Je ne vous écoute pas. Parents sont là. Je les comprends mieux que je ne vous comprends. Je les comprends mieux que vous qui êtes moi. Sois à nous aussi, je t'en prie. Viens nous visiter. Fais-nous des questions sur les petits faits de notre journée. Sois à nous aussi. Nous serons différents peut-être. Nous t'aimerons bien. Et nous voilà tous les quatre. La même bande d'amis qu'autrefois, mais sachant aujourd'hui ce que le sort nous réservait. Alors il n'est plus temps pour nous de lutter ou d'espérer vainement, mais de nous apporter les uns aux autres le réconfort. Il était si seul, notre fils, tout ce temps que nous l'avons aimé. À présent, nous avons faim, nous avons soif. Mangeons, mes amis. Tu es là, et je voudrais que tu aies disparu à sa place. Mais tu es là, irrémédiablement là, chaque matin. Et je te hais, comme je te hais. C'est injuste. Moi, je t'aime, et c'est ça qui est juste. Oui, je ne sais pas faire autrement. Il est intolérable qu'il ne soit plus là alors que toi. Ah, toi, toujours le même, égal, philosophe et patient, le visage frais. Et pourtant, tu sais qu'il ne reviendra pas. Jamais! Il a voulu qu'il en soit ainsi. J'en suis triste, mais fière tout autant. Qu'est-ce qu'il nous disait et que nous n'entendions pas? De quoi parlait-il tout le temps à demi-mot de cette voix bizarre qu'il prenait alors? C'était sot, c'était absurde et déplaisant. Qu'est-ce que c'était? Je ne sais plus. Il divaguait parfois, notre cher garçon. Nous faisions bien de ne pas entrer dans son jeu. Nous l'aurions rendu plus fou encore. Et si c'était pour cela qu'il s'est envolé? Parce que nous n'entendions rien! Contente-toi de penser qu'il a pris la bonne décision. Ce que le maître fait est bien fait, quoi que nous éprouvions ou souffrions. Tu es ma compagne de toujours, et je t'aime. Et moi je ne supporte plus ta figure calme, ni ta voix paisible, ni ton chagrin mesuré, mais ce n'est rien! Tu serais tout autre que je me prendrais à te haïr de la même façon! Et alors, qu'est-ce qu'il y a? Je t'en veux de n'avoir pas su empêcher quoi que ce soit. Tu as été un père insuffisant et j'ai honte pour toi. De quoi pouvons-nous parler désormais? J'ai tellement honte. Et de moi aussi. Il occupait toutes nos pensées. Et chaque jour nous attendions sa visite. Que veux-tu que je te dise à présent? La honte et la rage m'asphyxient. Je me suis toujours pliée à tes désirs. Cette faiblesse est ma grande faute. Je te hais.
J'aurais été meilleure si j'avais été libre. Tu ne peux pas me laisser. Je t'aime, tu es ma femme. Tu ne peux pas me laisser. Je préfère encore imaginer que plus personne ne prononce son nom, plutôt que de parler de notre fils avec toi. Il nous disait de ces choses, mais nous avons oublié. Nous avons tout oublié. Je ne veux pas pleurer avec toi. Ma rancune est énorme, inépuisable. Elle est partie. Ce matin, il m'a quitté. Il m'a trié de cette situation. Après plus de 30 ans de vie commune, qui suis-je moi tout seul? Je ne sais plus être moi et rien que moi, et je ne veux pas. Je suis au courant. Elle est passée me voir tout à l'heure. Elle est où? Elle ne connaît rien ni personne que je ne connaisse également. Pauvre Georges. Pauvre Georges. Qu'est-ce qu'elle voulait te dire? Pourquoi passer te voir toi précisément? Elle est mon amie. C'est tout? Mais tu ne devrais pas avoir peur. Ta peur ne te fait pas honneur. Tu devrais désirer enfin que la vérité soit sue. Tu n'aimes bien personne. Non, Oui, bien c'est bien. non. Et elle, ta fille. Non, mais c'est une ombre qui a failli la tuer. Car notre fille est née sous le couvert de la trahison. Quelque chose dans moi, d'imperceptiblement déloyal, a dû s'insinuer dans ma tendresse, et je ne m'en rendais pas compte. Ces vérités-là, on ne les dit pas. Elles sont faites précisément pour se transformer en songe. Et comment c'est venu? Qui a parlé le premier? Je ne me le rappelle pas vraiment. Il me semble que c'est toi. Je désespérais d'être enceinte. Et tu m'as dit que... Le sperme de Rudine te va gagner. Et c'est toi, je crois, qui est venu me voir en me demandant de t'aider. Je n'aurais pas osé y penser. Tu vois, on ne peut plus être sûr de rien. Même cette vérité-là cruciale, que nous aurions dû garder et soigner comme un sombre trésor, eh bien, elle s'est diluée dans la vanité des jours. Et ma fille en est morte. Comment crois-tu qu'elle s'est enfuie? Qu'elle a mené cette vie affreuse? Elle ignorait tout, mais elle savait. Seulement, elle ne savait pas ce qu'elle savait. On ne peut rien dire maintenant. On aurait l'air de vouloir s'absoudre.